Mheshimiwa Vincent Abuga ondo mwa MCA we wodi ya Bugusero igente getang'ani ontagete gotebia abanyakinyoro ng'a pole ase amang'ana aya iga abeire ase mambia rero gotokoboka oyomo oito oyore omwaki ekurone nanyara koba kakobwa gesima ime tagete koiraneria Kisii County mo especially ase mo ya administration mbate ng'ambia mono because ekere na kesimi mwa respond very fast. At the same time nataka kumshukuru omugabana ito oyore Simbarati na kwana nere one on one ekere na muri kwezi over the same abantu ba rescue team bamyoka very fast yonta getego tebanga emireme go igatubwaterane. At the same time unte binga bana inchi bia mona singi yokoremereria twaturira singi program na ende program ya erebia wanyare kurusio mubere igona tukwana igo mubere orusi go myoki go mocheri na intune timu eritwarenga igase ngencho gokonya na ndagete ko batenga tiganya sabaseni